Ai. Mae gelynion yn dy synhwyro trwy sŵn. Dati cadw'n dawel. True pen y bont yn nightmare. Y Kieran yn gallu dweud hwnna'n swyddogol achos fi'n credu mae fe'n byw yn pen y bont, felly. Mae fel un o'r pethau yna, mae rhaid i chi ddod o rywle i gallu dweud hynny. So mae gyda fe'r gwybodaeth. Yeah. Right. So rwy'n fi'n safio fe efo'r peth hwnna. Na, di'r dyn hwnna dal tu allan o'r drws. Yes, i mar. Oh, na. Oh, gosh. Na, mae wedi mynd. Diolch beth. Yeah. So, os chi ddim wedi gweld rhan un, oedd ni'n stuck. Wel, ddim stuck, ond dyma'r bit nawr. Naeth Owain dechrau canu'r clychau sydd yn danfon, mae fel panel a map. A chi'n gallu gwasgu'r botymau i canu clychau yn yr ardaloedd gwahanol. So mae'r holl... So nhw angen filod ydyn nhw, neu ddim zombies ydyn nhw, ond mae bach fel maen nhw gyda clustog fel pen, a does ddim modd i gweld, so nhw ond yn gallu ffeindio chi trwy clywed chi. So yn lot o'r gêm hyd yma, mae cymeriad just ti angen fel rhoi eich dwylo o flaen eich ceg just i stopio chi rhag anadlu'n rhyddo fyny. Dyna ni, just fel yna. Felly, Mae'n mor dywyll ddo. Ydw fi gallu actually troi... Na, ni angen gadw fe'n dywyll yn ni. Rwy'n meddu gweld. It's dim byd all mewn fan hyn, except my little grate fyd hyn, so... Rwy'n meddwl bod fe gallu mynd trwy hyn rhywbryd yn y dyfodol. Beth? Na, sorry. Y gweles i cysgod a fi just mewn... eitha nervous ac eitha... Fi'n gweld cysgodion a fi just mewn, oh my god. So os rwy'n fel canu gloch yn y Great Hall, bydd nhw gyd yn rhedeg i'r Great Hall. Be like, So dyna'r trick then. Cael nhw gyd ochr yna a chi'n gallu dechrau edrych ar y bits eraill. Mae Emrys Hobo wedi redeemed emote only chat. Emote only chat? So 750. Fi ddim yn gwybod, mae'r holl pethau yma. Tio pan fi'n gweld redeem, fi jyst yn meddwl mae rhaid i fi yfed, achos dyna'r unig un fi'n gwybod. Sa'n siŵr sut i troi hwn arno. 1 minute. Where is the stream manager? Well, fi'n yfed anyway. How do I turn emo only chat on? O'n i'n silly, achos oedd gwybodaeth fi o pen y bont mor rubbish, achos ni fwy dwy rhain yn dyn ni fan hyn ar coedion. A o'n i ddim yn gwybod taw Sker oedd enw lle, a mae lle go iawn. So o'n i'n meddwl, o'n nhw'n trio bod yn ffynnu, ddim ffynnu, ond clyfar, gyda fel scare, fel scary, ofyn. Ond I suppose mae hwnna dal yn gweithio. Ond mae just... Alright, dyna ni. Emote only chat. Mae'n... Bydd ni'n rhoi 5 minute timer am yr emote only chat. Where's it? Browser source. 5 minute countdown, add. There we go. Oh gosh. Dyma ni, emote only chat, 5 munud. Croeso. Go wild. Cool, so rwy'n mynd I trio cael nhw mewn i'r waiting area. Just bod ti ddim yn... so wedyn rwy'n gallu mynd... Right, let's go. Go on, cer amdani boi.
Right. Oh my god. Oh. Come on, eat! Fi ddim yn credu man... Oh, agro juice. Oh my gosh. Mae hwn yn intense. Right, so hopefully my nhw dal mewn i'r Brach chi bod yn gyflym ddo, byddai fi ddim yn chwarae gwmpas gormod achos... Yeah. Oh. Oh dear. Oh na. Oh. Okay, we're good. Neville. Oh no! Oh, mae'n un right fan'na. Pam wyt ti right fan'na? Yes, nawr. Fi'n credu oedd, o beth weles i ar Trydar, neu Twitter, I bawb, oedd na eitha fel pobl yn awgrymu llawer o bethau I newid o fewn y cwpl o ddyddiau cyntaf. Ond mae Wales Interactive wedi mynd ati fi'n credu I addasu a wneud update. So, yeah. Rhywbeth ynglyn â wyt ti'n gallu... O, ni wedi bod yma o'r blaen, ydyn ni? Ie. O, ni allu dyna fi rhaid o hwn. O, na. Wyt ti'n gallu neud? O. Oh no, mae hyn yn just i'r drysau, ydy e? Damn it. Rwy'n fi'n meddwl rwy'n hwnna'n mynd I agor yr secret room hwnna. Obviously not. Na. Oh. O na. Byddai gallu agor y drws hyn nawr. Yr un... Roedd y dyn hwnna marw tu ôl. Oh na. Oh god. Rhaid I dweud hynny. Okay. Oh. Almost. Yeah. Okay. Okay, looks. Oh, projector screen. Uh-oh, bydd hwnna'n swnllid. Let's try it out now. Oh. Oh, mae'n rhoi... Mae'n rhoi chi bach o cliw am rhywbeth. Oh, mae'n dweud ble mae'r things yn. Yeah. Lle mae'r X yna. X yn marcio'r spot. Dwi wedi cael yr un yn y East Wing Chapel. Dwi wedi cael yr un yn y chapel. Dwi wedi cael un mewn Scare Point. Yeah. Bedroom. O, di heb dod lan yn y bedroom set. Fan grisiau eto. A basement. Dwi wedi cael yr un yn y basement. Okay. Faint sydd I gyd? Emote only chat wedi gorffen. Oh. Mae'n y 4. Okay. A sut fi agor inventory a? O na, dwi ddim yn cael 2 ydw I. Nes di wneud yr un oedd yn y thing tu fas, gyda'r tân. Ti di wneud... Roedd hwn yn yr un ar Scare Point. Un hwnna. Yeah. Yeah. Dwi heb di cael un yn y bedroom. Na. Dwi ddim di cael un yn y basement te. Na. Okay, so dwi wedi cael un yn y chapel, rwy'n meddwl. Oh gosh. Oh, tap cwrw! Yay! Ti'n gwybod I mynd nôl i'r bit yna nawr? Scare Hotel Stout Beer. A pan o bell mewn i'r gêm ydych chi? Dim clue. Dim clem, mae hwnna'n cwestiwn dda, ond achos ni ddim quite yn siŵr faint mor hir mae'r gêm, ni wedi
casglu 2 fel cylinder a mae 4 i gyd, felly hoffwn i ddweud hanner ffordd, ond ni ddim yn gwybod. Ie. Beth ti'n dweud? Ti eisiau darllen e? Go on te. 4 o Hydref 1897. Mae'r prawf diweddaraf gyda'r sylindrau'n dangos arwyddion sylweddol o gynnydd. Mae'r gwrthrych 4 yn dangos cynnydd mewn hygoeledd a chydymffurfiaeth ar ôl sesiynau mynych yn y gadar. Mae'r cyfuniad o ysgogiad clywedol ac awgrym gweledol i weld yn gweithio, ond sut i ailadrodd yr un canlyniadau ar raddfa fwy i gynulleidfaoedd torfol, ond ar bwy. Y staff? Oh my god, ife! Oh my god, ife, y staff yw'r pobl gyda'r thing clustog then. Yeah. Mae hwnna'n neud synwyr achos y ffordd nhw wedi fel... Yeah. Ffordd nhw wedi gwisgo ar... Welyn ni pobl gyda'r 2 cap a bobeth. Beth ti'n... Right, so hwnna'n just agor o drws fan hyn. Fi'n probably just agor hwnna, so rwy'n gallu rhedeg i ffwrdd, os rhaid angen. Ie. Ond, fi ddim yn credu ti di marw unwaith eto yn y holl gêm. Paid dweud hwnna. O na, fi jyst yn dweud, achos... Sorry, yo. Ond mae hwnna'n impressive, achos os byddwn ni'n chwarae, byddai probably wedi marw erbyn hyn, so... nes i cynnig bod chi'n mynd am hawdd, a o ti'n dweud, na, so ni'n gallu gwneud playthrough ar hawdd, nawn ni'n mynd am normal, neu medium. So, chwarae teg. So dyna'r basement. Ble di hwnna yn y basement, te? Right, oes na marker ar y map yna, right yn y cornel, ti'n gallu gweld e? So, ar ochr dde, beth yw'r thing gwyn yna? Ti'n gallu gweld right ar y gwaelod? Hwnna? Yeah. Hwnna'n save point. Ydy e? Yeah, mae'n like... sorry, mae bach yn blurry ar Discord fi. Okay. Hwnna'n y gerdd okay. Hwnna'n i'r basement te, is lawr. Yeah. Nid wedi cael hwnna? O no, hwnna'n y ground floor, yeah. Dwi wedi cael un yn y chapel, dwi wedi cael yr un hwnna tu allan. Bedroom, heb di bod hwnna eto. Ble mae hwnna? Basement. Oh, Jesus! Oh, na. Ti'n edrych ar y map a wedyn. Na, just literally dod at ti. Gwych. Right. It eisiau fi mynd nôl mewn i'r basement te? Fi eisiau ti mynd ar tap a roi yn y thing. Ti di wneud hwnna? Ar tap, okay, yeah, why not? Just achos ni'n gwybod bydd rhywbeth yn digwydd fanna. Ydy is lawr yn golygu basement te? Yeah. Mae'n cool. Mae'n gair arall am i, O, rwy'n pob amser gwasgu ddim yn... instead of E. Hello? Room service? Oh god. So just i'r chwith. Oh yeah, cawn nhw i symud. Yn i'r da. They're just creepy. No. Rwy'n mynd i gwasgu bel ar yr I need it, oh. Rwy'n fi clywed drws drop yn yr agor. Hello?
gosh. So naeth e ddim neud unrhyw beth ar ôl I ti roi'r thing ar? Y peth? Oh, ti di roi'r actual thing i'r tafarn o fe? Na, mae'n draw fyna. Oh. Just mynd I... Yd gallu rhoi y cylinders arall mewn fan hyn, just for safety. Just I cadw nhw'n diogel. Na. Go on, ti'n fe? Na. O, I meddwl mae'n mynd I wneud sŵn nhw, ond dyw e? Na, paid, maen nhw'n mynd I dod I ti. Ti'n nutter. Be ti'n neud? Mae'n ffain. Maen nhw'n... Maen nhw right fanna, though. Ac i'n ready right heibio ti o. Mae'n ffain. Oh yeah, mae'n fine. Mae'n ffain. Oh my god, mae loads o nhw fanna. Yeah. Hello? Hello? Only me? Bro, nhw'n swnllid. Oh god. Hello? Yeah, nhw'n swnllid iawn. Sa'n siŵr sut nhw'n gwneud y sŵn ddo, ar ef nhw ddim cael cegau. Yeah, good. Actually, mae hwnna'n twink. Unrealistic, ruined. Sa'n siŵr chwarae ragor. Hello? So unrealistic. Oh my god. Hello? Barkeep? Oh, mae'n a bell fan hyn. Gafna? Hello? Is yna rhywun mewn fan hyn? Na? Okay, cool. Mae di cael drws te. Ie, mae'n syniad I cael drysau. Da ti? Ie, nawr tynnu fe. Tynnu'r Maid of... O, nhw I gyd, oce. Mae'n synwyr hefyd. Oh, na, mae'n a pattern ydi e. Oh ie, mae na. So... I mean, edrych ar yr ysgrifen ar yn fanol, so falle bydd ni'n gallu gweithio fe mas o hynny. Mae'n a bulldog... Weithiau. Bulldog Bitter, Dragon Cider, Sker Hotel Stout Beer and Victoria Golden Ale. O, ni'n mynd I ddweud o'r hynna fi'r mwyaf newydd, ond... Na, fi'n grw. Ie, does dim... Oes yna rhywbeth... Lodwyn's Nervous Tonic. Nervousness. Cures nervousness, irritability of temper, want of strength and energy, fear, dread, neuralgia, hysteria, disturbed sleep, melancholy, insomnia, and all nerve pains and diseases. Nice. Postage free. Ooh. Generous. Right, so beth bydd fy pattern yn dda? Nope. Nope. Right, mae yna pethau ar y waled I gyd. Chi angen edrych o gwmpas I gweld pa patrwm yw e. Mae'n rhaid fanna. Bulldog? Beth? Edrych. Ar y wael, mae'n a bulldog. Sker Hotel, Dragon a Queen Victoria. O, dyna ti te. So, 1, 3... No, pam ar y wal? 1, 3, 2, 4 fi'n credu yw e. Pam? Achos... Mae fi I wneud gyda'r lluniau ar y wal. O, let's mynd draw fan ta. Ie.
Just mynd I redeg. Woo, redeg! Gwneud sŵn! Ti'n hollol gwallgofo. Whoa! Oh, I'm fine. I'm fine. Hello! Never been stuck for that. I'm good. British Bulldog. Okay. Is that unrhyw pattern running? Yeah, os ti'n edrych, mae fe'n flicker on, do e? Yeah. Yeah. Os ti'n gallu mynd yn agosach i'r lluniau? Gweld os na unrhyw gwasgu fe. Ci tarw Prydeinig. Tarw Prydeinig, okay. O, un llygaid. Mae fe'n neud fel wincio yn, do e? Beth mae'r un nesa'n... Mae just dangos Scare Hotel. Yeah, a wedyn... Y draig. Beth... Y draig... A'r un Queen Vic. Beth sy'n cysylltu nhw gyd? Ar wahân bod nhw'n 4 gwahanol... Mae nhw'n... cwrw. O, un munud! What is... O, mae un right o flaen ti. Hello. Okay, beth os then? Ti'n gallu gweld bod y golau'n fflachio? Yeah. Falle pam ti'n tynnu fe, bydd yr un nesa yn fflachio. Falle, ie. O pellter. Trio fe. Falle bod nhw wedi cael eu cysylltu rhywbeth. Ie. Yep. Right, so... So, yr un cyntaf yw'r bulldog, fe. Cael edrych draw nawr. Oes... O, mae ddim wedi newid. Okay. O, beth os ma fe o'r mwyaf llachar i'r mwyaf pali fel dim. So, tri yw'r un nesa. A wedyn... 2... Oh! Come on! Oh, great. T-shirt gin and tonic. Let's go. Hello. Oh. Come on, Slowpoke.
Oh! Oh! Nein! Maen nhw'n probably mynd amdano ti nawr. Beth ti'n mynd i wneud? Cuddio rhywle? Oh, flip. Beth wyt ti'n wneud? Tapio? Yeah. You're fine now. Very good, very good. I'm fine. Dyna. I got. A tonic I helpu ti. Yeah. Oh my gosh. Right, good. Nu dal stuck for that. And then... Oh, my ffordd lan. O, lan yr ysgol. Yay. Yay. Wow, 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 wow. Yay, mae di safio fe. Mae'n good. Yay. Oh. Hello, telefoni. Hello. Hello, hello. Elizabeth, wyt ti yna? Rydw i wedi llwyfi i gyrraedd fy llawr cyntaf. Woo! Ti'n proud? Yeah. Yes, I'm still here. Oh, hopefully you'll be able to find a way up to me now. But please be wary on the first floor. I know that my father and uncle devised all manner of dangers. Oh. Watch your step. Oh, God. Of course, no, Eddie. Just like, I'm just going to put a trap on the floor of me landing. Oh dear. Blade only. Mae hwn yn scary. Blade dylwn ni. Be mae'n dweud? It's mainly guest rooms on that floor. The library too, sorry, and my father's snug. I'm not sure. Perhaps the library. Perhaps the library. Oh. Oes rhywun yn dal I fod yn rhatig gyda ti? I've not heard anything outside this door for a good while now. But I can still hear them, searching around the other rooms. Take care, my Thomas. Oh, Thomas. Oh, oh dearie me. Oh no. Oh no. Oh, Oh no, no, no. Dwi no. angen ffeindio fel rhannau. Yeah. Cool puzzle nesaf. Yw'r ffeindio'r rhannau o'r shields? Oh, 50 shield yn Gymraeg. Tarian. Tarian, no. Oh gosh. Library. Wel, roedd hi'n dweud dechrau efo library, so let's mynd i'r library. Y llyfrgell. Ni allai dynofio item hon. Never mind. Dim llyfrgell I ni. Hello, room service. Oh nah. Room service. Oh dear. Ti darllen y llyfr cyfnodolyn Yeah, Isaac. please. Go on. 17 o Awst 1987. Rwy'n anobeithio a phob un ohonyn nhw. Mae fy mrawd twpi weld wedi cadarnhau amheuon gweithaf Elizabeth ar ôl iddi ddechrau tyrchu trwy gyfnodolion ein tad. Mae hi nawr yn gwrthod yn deg a chanu. Mae'n gwrthod dysgu o'r... Beth mae'n dweud? Sorry, mae wedi mynd bach yn fuzzy I fi. Ffesiynau? Ffesiynau, like confessions of it. Ffesiynau wedi recordio'r gan... O, fersiynau. Sorry, dyle hwnna bod. Typo! Oh.
Come on nawr. Actually, dylen ni ddim wneud yna, os pan mae cyfieithiadau fi allan, byddai mewn trwbl mawr. Fel yna i wedi recordio o'r gan er mwyn dilyn yn ôl troed ei mam. Rai bod yna ffordd arall rhyw ffordd. Allen ni ddim parhau yn hir gyda dewis tenau'r blynyddoedd diwethaf. Efallai'r recordiadau eu hunain. Efallai bod yna ffordd o lunio ateb llai styfneg ac anwadal. Bum, bum, bum. Mae'n edrych yn good now. Nice. Wavy fi'n gwneud. Oh. Beth oedd fi'n gwasgu? Mae'n dweud llwytho. What did I press? No! Parhau. Ni angen mygwd ti ymlaen nawr, so ni ddim yn gallu darllen eich beep. Byddai'n neud y beeps. Beep, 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 beep. God damn it. Ni'n nôl ble rydyn ni'n dechrau just nawr. Ah! Alright, speedrun. God. O leia, ti ddim di defnyddio'ch tonic. Hey, It's yeah. meddwl am a bit positive. Oh god. So be nes ti gwasgu? Nôl i'r menu. Ar damwain. Oh dear. Oh great, now ni... Oh, blymin' hell. Now my Ryan ddim yn glitched, so nhw'n... nhw'n robot. Oh dear. Diolch. Diolch I chi. Ac ar y drws I mi. Oh man. Dyna hwnna, diolch yn fawr. Dyna llythyr, diolch yn fawr. Right, let's just agor hwn. Speed run, speed run. Wel le, ti'n gwybod y bit yma fe, so sim rhaid I ni poeni. Yeah. Gyda'n ffain. Fi gallu gwneud e o'r ochr hyn o'r bar. Cwestiwn dda. Oh god, ni angen neud y patrwm thing na to. Ah, mae'n fine, mae'n fine. Rwy'n cofio fo. Yeah? Ydw fi gallu... Ah, I can't... Na, ti angen mynd rownd. O, ges I CT scan a X-ray, a ti'n gwybod, wel, fi ddim yn gwybod os fi wedi bod yn cwyno I ti am fy nghefn. Fi wedi bod yn cael problemau gyda fy nghefn am ages. A mae'n gweithio allan, mae dy fi, fi eisiau dweud Scheuermann's disease neu rhywbeth. Mae ddim yn big deal, mae'n rhywbeth eitha cyffredin neu rhywbeth. Ond mae'n meddwl bod vertebrae, mae cwpl yn nhw wedi troi yn sharp fel wedge. So dyna pam mae'n mynd fwy stiff yn yr ardal yna. Mae'n neud synwyr gyda'r poen fi'n cael yn fy nghefn. Felly, oedd hwnna'n good. O'n I mor kind of, achos fi wedi bod nôl ymlaen gyda'r doctor iad, a fi wedi cael y teimlad bod... Wel, o'n i'n dechrau teimlo bod fi'n mynd nuts fy hun. A o'n nhw'n cwestiynnu beth oedd y problem. A oedd e'n actually nice I gallu gweld yr X-ray a'r scans o'r diwedd ar ôl flynyddoedd o nôl ymlaen a gwybod beth yw a gallu gobeithio gwella fe rhywfaint. But oh my gosh, mae just...
Fi'n credu yn ystod y cyfnod clo yma, bod yn stuck o flaen cyfrifiadur, yn amlwg mae hwnna ddim yn help. Ond mae lot o tensiwn ar y sgerbwd wedyn, achos chi literally... Tiod, fi ddim yn credu... Ewch! Fine. Oedd y sŵna... O'n i'n credu emailiad oedd yn... O'n wedi dal ti neu rhywbeth. Oh man. At least ti'n gwybod beth mae hynny. Yeah. Ni'n gallu skip o trwy hwnna tro yma. Take care, my... Thomas bach. Cymerol fel Thomas bach. Go on then. Beth sy'n yn y bocs? Ni di darllen hwnna. Oh! Ti'n gallu gweld hwnna? Be? Llaw metal yfe? Neu llaw go iawn yw e? Yuck! Oh my god, guillotine! Am just llaw. Nice. Hwnna'n handy. Ti'n gwybod Bethan sydd yn gwaith dy fi? Mae gŵr hi, right? Oedd dy fe un o'r guillotines papur na, a naeth torri hanner busau off gyda fe... Wel, oedd ddim yn clean cut, so oedd e'n gallu kind of roi gyda gilydd, ond oedd e'n horrible. Tiod, fi ddim yn squeamish o ran ond oedd hi wedi dangos fi y llun o fe ar ei gweithaf, o'n i bron, oedd e'n horrible. Ouch. Yeah. Be, oedd e'n just like slip o neu rhywbeth? Oedd e'n neud rhywbeth, oedd e just colli canolbwyntio oedd e. Oedd e'n un o ddim gyda'r thing guards yna arno fe, achos oedd e'n un fel un really da, ond bydden ni ddim eisiau un da fel na. Achos os ti'n neud job, a ti'n hwyr, a ti angen... Achos oedd e'n creu fel journals neu llyfrau bach, fel scrapbooks o ryw fath. So lot o gwaith dy fe i roi e gyda gilydd, a os oedd gyda fel rhyw ordor, oedd rhaid i fe just neud e, achos oedd y pwysau ynglyn â cael stuff allan ar amser y pethau yn y byd yna'n bwysig. Ni di darllen hwn? Na, un newydd. Ti eisiau fi darllen e? Ti eisiau darllen e? Ti gallu. Chwefror, dyma'r unig rhan fi'n gallu bod yn rhan o'r game fel interactive, so na i darllen e, Chwefror 1874, roedd o fewn gafal drylliedig HMS Providence, pan ddeithom ar ei draws, wedi selio mewn cawell paneli gwydr a hear, yn cael ei dal yn ei lle gyda chadwyni trwchus. Ni allaf ddweud sut gwnaethom nhw ei dal, i ble roedd yn ei cael ei chymryd ac i bwy. Wedi ei newidio'n wael gan ei drillio, roedd yn ffodus i'w chanfod mewn cyflwr mor drychinebus. Petai wedi dechrau canu, byddai'n tranc wedi dilyn heb os. Yn yr wythnosau wedi hynny, hyd yn oed yn ei chyflwr wanach o'r effaith a chafodd ei chan ar fy ngwyr. Hyd yn oed ar feddwl menyw, rwy'n credu bod ni wedi dal Peisinoi ei hun, sef merch Melpomene. Awen, corws a thrychineb. Beth i wneud gyda'r fath greadur, gyda'r fath bwer, ymddengys bod y rai sy'n gwrando ar ei gan yn cael ei cyfareddu ganddi ac yn dod yn haws perswadio. Hyd yn oed yn dechrau ei addoli. Rydw i am weld a ellir ei ddefnyddio i ddenu ragor o longau i'r pwynt. Ond os oedd ffordd o reoli ei bŵer, dysgu ei gan, mae fy mhlentyn hynaf. Isaac wedi awgrymu bod ei ddiweddu Prudence yn fodlon roi cynnig arno,
ac wedi cael fy mendith i wneud hynny. Ww! Mae'n diddorol. Yeah. Gosh, byddwn ni ddim eisiau graig fi i canu'r... Mae hwn yn swnio'n hollol messed up, ond dyw e. Yeah. God. Go on, love. Cana i creu'r creaduriaid ar angen filod yma. Be ti'n ffain? Gosh. Edrych, mae'n edrych fel mae tarian yn mynd fan hyn. Yeah. Beth yw'r sŵn na? Mae'n tren. Tren, oce. Also, mae'n dyn jyst wedi mynd mewn i'r stafell gwely fan'na. Oce. Good. Gwbod. Ooh, save room. Yeah. Diolch beth. Yn arbed. Is this true? Yeah. Did you play a part in this madness too? I would believe my grandfather's ramblings insane, but for what my father has intimated of late. If it were not for what I have discovered myself. That our fortune is born from blood. The price we pay for the siren song. The same song you sang, Mother. The song Father now wishes me to learn. It is utter madness. And yet, it holds my father and my uncle, held even you in its thrall. What can I do? What should I do? I cannot give in to my father's demands. Not in good conscience. Not now that I know the truth. That our family legacy is founded on wrecking. Founded on a creature of myth. On a cult dreamt up by grandfather. A cult in which you served as its priestess. How could you? No. No, I shall not. I will not be a party to this. There must be some means within my reach to stop this, to end all this darkness. Cool. Teulu nice. Yeah, a mae'r llun yna'n edrych yn eitha scary, yn dwi? Ti'n meddwl bydde rhywun bydd e fod aros yna yn grac wrth i fe rhywun peintio'r llun yna? Yeah. Neu falle peintio fe'r cof mae wedi wneud, ond, you know. Yn edrych fel yr person yn Tintin, tipyn bach. Ti'n gwybod y ffrind, y captain yn Tintin? Yeah. Yeah, mae o'n ydi o. Grandfather Williams. So, beth ni cael mewn fan hyn? Hei, mae cylinder yn y stafell gwely, ddo. Yeah. So, ble? Sa'n cofio y map. Na fi. Okay. Rhywle. Siwr, nawn ni ffeindio fe. Achievement unlocked. Bull in a china shop. Beth? Pam wedi cael y achievement hwnna? Ti'n gwybod, ti di bwrw rhywbeth drosodd? Oh, bump into furniture 250 times. Nice. Okay. Good. Funny ti'n edrych hwnna funny. Oh, you ugly. U-G-L-Y, you ain't got no alibi, you ugly. Rwy'n awgrymu moisturiser ar ei wyneb. Wel, sa'n siŵr, achos mae fe basically yn sort of... Wel, os mae fe... O'n i wastad yn meddwl bod e'n rhyw fath o clustog, so bydd e'n eitha nice. Yeah. Neu ti'n credu bod e fel sach? Ti'n fel sach caled? Yeah. Oh. Bod yn y sach caled yna. Yeah. Yeah, mae'n ei fwy o synwyr. Dwi wedi ffeindio map am y llawr gyntaf. Nice. Wee! Handy. Right, ble mae'r...
Oh my gosh. Yeah. Dwi'n trio edrych ar y gwyneb fe. Oh my god, nes I bwr... Na. Na, paid wneud hwnna, oes. Jesus Christ. Oh my... Oh my god, ti'n mynd I marw. Ti'n mynd I marw. Be ti'n neud, boi? Oh my god. Oh my god. Just... Ti'n mynd yn stuck fan hyn. Ti'n mynd I dead end. Mae'n bwrw ti. Mae'n bwrw ti. It's just sefyll I stuck. Jeez. Louise. Mae'n fine. Yeah. Right. Bump o mewn I furniture. A'n swnllid. Ydi. Rhywbeth I ysgoi fi'n credu. O hyn ymlaen. A ti eisiau gwybod beth oedd gwyneb nhw'n edrych fel falle, gormod. Yeah. Neu danfod ti JPEG o un o'r things a Discord yn lle. Come on, ni'n mynd amdani, eisiau trio gorffen y gêm yma heddiw, beth hwnna'n gwych. Na, joio'r gêm sy'n bwysig, nid rithro. Nid rithro, so ni'n speedrunners, achos ni angen dysgu'r stori a, you know, mae pob mynolyn wedi cymryd amser i'r datblygwyr creu, so ni angen joio fe. Jesus Christ. Oh my gosh, mae spikes yn dod lan o'r gwely. Nid rhywbeth o dreams mae hwnna. Ti'n gwybod y mattresses na? Yeah. Ti'n cofio y ffilm Police Academy? Mewn un o'r Police Academies, mae yna dyn, un o'r cadets, mae fe'n gorwedd ar gwely sydd gyda'r spikes. Achos, apparently, mae fe'n really da I chi. Mae'n da I chi? Ie, mae fel, ti'n fel yn yr un ffordd mae acupuncture yn da I ti? Ti rioed wedi cael acupuncture? Na. Fi wedi. Ti ddim yn sylwi nhw nes bod nhw'n dechrau tynnu nhw allan. Ddim mewn yn o'i, ond tynnu nhw allan. Mae'n brifo, ond ti'n teimlo'n well ar ôl fe. Wel, o'n i... Be, ti'n teimlo fel, like, refreshed neu? Wel... Oh my god, be ti'n neud? Maen nhw'n mynd I dod amdano ti nawr. Ti just... Wedi gwasgu button hwnna. Ie, pai. O'n nhw wedi redig ffordd yn cywir, diolch beth. Clychau! O, dyna'r tiwn. So, ti yn gweithio fe mas nawr. O, tro cyntaf! Yes! Nice! O'r arfbais. Dan wedi torri ar arfbais. O shield yw arfbais, byddwn ni'n dweud tarian. Ond digon teg. Tarian yw'r unig cyffeithiad. Yeah, you know, tomato. Mae yna geiriau mas yna sydd probably wedi cael ei ddefnyddio yn hen cynna Cymraeg, a weithiau maen nhw'n cael popio lan o bryd I gilydd. Ond byddwn ni'n bendant yn dweud tarian am shield. Ond fa... Dyna. Nice, dyna un. 3 ar ôl. Just mynd I arbed e. Yeah. Let's see. Let's gweld beth sy'n lawr fan hyn.
Right, hwnna wedi gloi. Yeah. O! Beth? Mae'n craff ar y llawr. Like tripwire. O, ti ddim eisiau mynd dros hwnna then? Let's trigger it! Woo! Oh my gosh, beth yw hwnna? Oh, mannequin, sorry. O'n i'n meddwl bod taw menyw yn syllu yn y tu oedd hwnna. Oh god. Right, hwnna wedi cael... hwnna nawr. Oh! Camolwyn. Troi. Okay, dwi wedi nico camolwyn. Good. Ti'n gallu mynd yn y shafft yna? Yeah. Go on, cer amdani. Oes yna beth mewn fan hyn, just... Yeah. Ugh. Mae'n dod allan fan hyn. Cool, hwnna'n shortcut nice. Okie dokie. Oh, mae'n mor dywyll. Ydy. Yw wir yn. Oh, hwnna just dod i'r ship. Wedi mor glas mewn fan hyn. Cawn gweld. Ww, o. Fi ddim yn gwybod, O, hwnna wedi. Does na ddim fel ffenestri. Falle just kind of... ti'n fel gola'r llead lloer. O bit... O, fi'n gallu clywed e nawr. O, beth sy'n mewn fan'na? Helo! Fi'n gallu clywed rhywun yn fel crio. Mae darn arall fan'na ddo. Yeah. So, ni angen trio mewn... So, angen trio gadael fe allan. Yeah, o. Woo! O, na. Shh. Oh, cer I ffwrdd! My god! Fine. Rhaid ti ofalus ble ti'n sefyll. Yeah. So os mae'r llawr... Refill o'r bomb peth yna. Okay. Oh god. Oh, I don't know. Cer I ffwrdd. Pen... sach. Pen sach. Oh, mae'n good. Actually, mae Sackboy yn rhan o Little Planet. Yeah. Kind of fel Sackboy, ynddo e? Yeah. Ond lot fwy scary yn amlwg. Allwedd. Wee. Right, let's go. Hyn yn interesting interior design. Yeah. Eithon nhw am y culty pagan look na mae pawb yn chwilio amdan. God. Yn atgoffa fi o'r bit peidiwch nocio dwywaith pan nes I gollwng
y peth yna, a ni ddim yn gallu gorffen y gêm, so basically y gêm wedi torri, achos un o'r eitemau oedd rhaid i ni cael y bwyell oedd, yr axe. So, unwaith oedd hwnna wedi cwmpo, a ddim modd ffeindio un arall, oedd dim pwynt cario ymlaen. Gobeithio bydd dim byd fel yna yn y gêm yma. Suppose gallu ti just neud restart checkpoint, ond fi ddim yn credu oedd e'n rhoi'r cyfle i ti neud hwnna yn y gêm yma. Beth? Wel, roedd e wedi cael dydd drwg. Mae'n coesau ar ôl. Nice. It's half the man he used to be yesterday. There's a shadow hanging over me. Edrych ble mae wedi marw. Like o dan y drws hyn. Oh gosh. Oh na. So, gwasgu'r bwtwm. O, ni lli roi hwnna fanna. Dyma rhan arall o fe. Oh gosh. O, ti'n gallu gwasgu hwnna. Wyt ti eisiau gwasgu fel? Dyma'r cwestiwn. Na paid. Mae'n neud i fi dechrau cosi gyda... He's gone. Yr un oedd yn crio. Roedd fynd mewn na. Where's he gone? Roedd fynd mewn oedd cadair hwnna. Na, oedd e ddim. Roedd fynd adre fynd eistedd yn y cadair hwnna. Gwasgu'r bwtwm. Gwasgu'r bwtwm, Owain. Hello. Jesus Christ. Dyna fe. Ooh, edrych ar moves dy. So hwnna, lle mae fe'n troi mewn i'r things yna. Dyna fel y siambr lle maen nhw yn y proses. Oh my god, mae hwnna'n creepy. Fe yn absolute unit. Ydy. Oh, cael ewr tu ôl nawr, yw e? Ie, o fe'n mynd i bod yn, like, chancel fi neu rhywbeth. Na. Ie, unwaith mae'n torri'r gwydr, no? Ie, ond mae'r drws ar agor. Dwi wedi agor y drws. Yw'r siambr fe. Ie, ti wedi. Ie. So basically, ti'n rhyddhau mwy, just i wneud y tipyn bach fwy anodd i dyn. Woo! Scooby! O, ti'n swnio fel bod Scooby fyna. Oh, no, right. O, ti'n gallu mynd mewn nawr, ddo? Ie, ond fe'n dod allan. Ydy e? Oh my god. Pwy oedd yn crio tro hwnna, ddo? Fe. Fe'n Oh, right, okay. Cerfyd y Okay. past fi. Oh, na. Oes na unrhyw beth arall? Ooh, green? Yes. Oh! Crompton Whiskey, roi fan hyn. Ti'n hoffi whisky? Yeah! Wyt ti? O, nid i fi. Nid i fi. Lovely. Na. Mae well da fi y stuff melys. Ti'n gwybod, os bydd gwell da fi Baileys na whisky. Yeah, Baileys yn lovely. Mae just yn lovely a, ti'n gwybod, hyfenus, you know? Yeah. Lovely. Lleithog a hyfenus. Ooh, yeah. O, gyda ia hefyd, so mae'n neis a oer. Nice. Ond ti'n beth sydd yn deal eitha da, oh my god, edrych arno fe, yw os ti'n mynd i Aldi's, right, maen nhw'n neud fel cocktails wedi rewi. Yeah. So ti'n rhoi nhw yn y freezer a ti just literally yn fel
gwasgu nhw mas wedyn mewn i'r gwydr. Yeah. Maen nhw'n really nice. Maen nhw'n mor hawdd i yfed, though. Maen nhw'n gallu mynd syth i pen ti. Ond, maen nhw'n blasus. Nice. Fel mojitos a pethau. Fel arfer yn eitha... Fel ffrwythau a pethau. Yeah. Diod blas ffrwythau. Nice. That's sort of pretty good. Yeah. Yeah, we're in hoffi cocktails. Fi. Oh. O, rhywun ateb y ffôn. Right, yr ail darn o'r... O, falle arfbaist yw crest. Efallai. Ie, mae'n ei fwy o synwyr achos so hwnna'n rili'n tarian achos os ti'n mynd i gan y rhyfela gyda hwnna, ond mae crest falle yw arfbaist. Ni wedi dysgu gair newydd. Elizabeth... Oh, sorry. Yeah, go on. Elizabeth, mae'r ystafelloedd ar y llawr hwn. Beth yw'r lle yma? Hotel? Yw'r lle yna? Yeah, Maid of Sker. Well, Actually, na, Sker Hotel yw e. Yeah, Oh. Mae'n ystafelloedd yn yr adeilad hyn, beth? Beth yw'n golygu? Westy? Okay, Elizabeth, mae'n ystafell ar y llawr hwn. Beth yw'r lle yma? And to my shame, the truth cuts me to the core. Had I known that my father and uncle had created such vile tortures, such ways to murder... Sut mae cyrraedd ti mynd i'r llawr i chaf? There is an elevator. More of my father's tinkering and engineering. But he made a complex lock, which requires 4 parts of our family crest to open. Wait, someone's coming. Uh-oh. Thomas, you have to hurry for both our sakes. Alrighty. Oh my gosh. Rhaid y byd sy'n creu complex lock just I mynd am mewn lift. Rhywun sick. Yeah, sycophant. Dyna pwy. Rheolwr Maid of Gwesti Sker. Llyfr 11 o Odyssia. Odyssia? O Dei? What is Daisy? Seiya? Or Odyssey. I don't know. Ydy hyn can neu rhywbeth? Llyfr y gyfieithwyd i'r Saesneg Na, gan fi'n Alexander. credu falle rhywbeth o'r Groeg. I'r Seirin. Seirin. So gyda nhw lot o mytholeg Groegwyr. Dwi eisiau... No, no rhi hir. Yeah. Nawn ni just cymryd e. Yeah, good. Eisiau darllen y Greek Odysseys. Or of course, mae'n just like, fan hyn. Oh, mae'n trap. Rai bod e. No. Oh, go on. Just neud it anyway. Yay! Alphabet. Jesus, sorry. Oh god. O'n i'n gwybod o rhywbeth yn mynd i digwydd, ond o'n i ddim yn disgwyl drws trapdoor. Oh! Beth? Mae'r wild eye yn symud I fewn. O na, hwnna'n hunllef. Ddim Kraken, yr un arall y fe? Na. Be ti'n neud? Na, just rwy'r allwedd mewn e. Mae nhw ddim yn gweithio. Oh god. Mae fel swin. Did you just redeg allan? What? Wyt ti dal yn gallu cadw'r arfbais? Na, mae rhaid ti'n neud e eto. Probably. Falle, os ti'n agor y holl shutters, bydd y dŵr yn mynd a bydd e'n
datgelu rhywbeth fel trapdoor arall neu falle. Neu allwedd yn y dŵr. Ti'n pan mae'r dŵr wedi mynd bydd e ar y llawr. Dyna'r unig logic ni'n gallu meddwl. Rhaid cael hwnna eto nawr. O, na. O, ti angen neud hwnna eto? Na, dwi wedi cael un hwnna. O, hwnna. Just yr un arall. Gwych. O, na, ti angen neud hwnna eto? Ryddhau'r... Yeah. Oh, man. Okay. Oh, piss off. Go away. Oh! Shouldn't have ran. We're fine. No. We're fine. The checkpoint system ar y game hyn yn brutal. Mae yna rhywbeth ar fan hyn. Na. Mynd I ffwrdd. Oh, come on! Mae fi jyst stopio fyna. Oedd hi'n gallu jyst... Hwna'n amser gwael I pysachio. God. So allwedd cerddoriaeth. Noswaith dda, Chris. Da, boys. Wi'n joio'r ffrwd yma. Noswaith dda. Sorry, mae'n dweud ti, fi nabod Chris o streams o'r blaen, felly... Yeah. Yeah, fi ddim yn siŵr os dwi'n joio fe, achos dwi ddim yn hoffi gemau arswyd, so... Fi'n fach bod ti yn, Chris. Oh, God. Right, dyma Mr Half. Ar y llawr. Oh! Be? Rwy ddim cael y blybyn... Yr olwyn? Na. O, pam? Rwy fi'n safio fe cyn cael hwnna. O, na. Right. Rwy'n mynd I safio hyn ar ôl pob fel collectible rwy'n ffeindio. Yeah. Bendant. Neud hwnna. Gosh. Oh! Right, dyna ti. Oh, mae yna... Oh, mae yna ffordd i'r chwith. Oh, good. Yeah. Os chi re-spooky I fi, o lawer, ond fi'n chicken gyda pethau fel na. Fi ddim yn da. Ond, ni wedi chwarae ar stream Resident Evil 7 mewn PSVR. Wel, mae Owain wedi actually bod yn yr headset, a ni'n gwylio fe ar y sgrin fawr. Ond, oh my gosh. Sut mae hwn yn cymharu, actually, o? Mae'n game wahanol iawn I Resident Evil yn dwi, 7. Yeah. Ond, mae'r cymeriad yna... Os bydd cymeriad debyg I hwnna yn Resident Evil, byddai ni ddim yn meddwl, mae hwnna'n odd. Suppose mae yna fwy o... Yeah, mae nhw'n games eitha gwahanol. Yeah. Mae mae hwn fwy fel puzzle yn dwi. Yeah. Fel antur. Ond mae Resident Evil 7 y fwy... Fi di gweld o'r blaen a fi dal yn neidio. O'n i'n gwybod oedd e'n dod, ond dal... Ie, fi'n credu mae
terfyn fi yw Scooby-Doo. A mae ffilm newydd Scoob allan. Oh my gosh, sôn am apps, right? Mae pawb yn... Oh my gosh, mae fanna. Ti'n mae apps ar gael, rai fel cinema apps y pethau. Mae un really da, a literally enw fe yw cinema app. Cinema app. Wel, dwi'n credu cinema HD version 2 yw e, ond ti'n gallu cael ar Android devices. So be dwi'n neud yw fi'n gallu neud streams trwy mae adapter dy fi mynd mewn i'r teledu fel HDMI adapter. So fi wedi llwyddo i gwylio Trolls World Tour. Achos oedd y plant yn nagio am hwnna oesoedd. A Scoob. A Sonic the Movie. Nice. Trwy, a mae'r tri o nhw wedi gweithio'n perffaith. A, weles i hefyd, ti wedi bod yn dilyn Line of Duty? Line of Duty? Na. Mae'n cyfres oedd ar BBC. O'n i ddim wedi gweld fel y 2 episod olaf, ond nawr, gyda'r app thing yma... Beth o hwnna? Ti'n clem? Okay. Gyda'r app yma, fi'n gallu... fi wedi gwylio'r diwedd nawr, so hwnna'n good. Hey. Ar BBC, mae'r... fi'n offi Line of Duty. Rhaid dweud ddo, oedd y series cynta mor dda gyda'r actor cyntaf yn y gyfres. O'n i bach fel... Oedd pob un arall wedi... Oedd nhw ddim mor dda hwnna. Mae'n ffantastig. O'n nhw wedi really... Oedd y cyfres gyntaf na'n wych. Ie. Be ti'n neud o? O, arbed, syniad o. Oh, I despair at that child. Her willful insolence shall be the downfall of us all. Here we stand, at the edge of ruin, and yet we have the answer. Pam maen nhw yn pam son nhw'n cael actorion Cymraeg Caged and bound in irons in the caves below the point, at the mercy of when I choose to provide its sustenance. And for what? For Elizabeth to refuse to sing its song? I'm not asking her to bring back my father's slavish cult. No! Just to help me reopen the hotel and restore its grandeur. Our family's grandeur. All she must do is sing to lure them here in their droves. If not her, then how? There must be some other way, some method of using my recordings. But how to focus the effects without a singer to wield its intent? Ooh. Right, so fe eisiau defnyddio'r pŵer just I cael guests mewn yr hotel. Fe? Yeah. Be sy'n drawn yn? Hello? Hynny'n neis. O, hwnna'n edrych yn... Hwnna ddim edrych yn creepy o gwbl ydi e. Yeah. Cytuno Lenny James dwi'n meddwl bod cyfres 3 neu 4 oedd fy hoff, ond mae I gyd yn dda. Na, benda, maen nhw'n ffantastig. Mae yn... Oh na, Gwenwyn. Ti di marw? Neu cutscene yw hon. Gobeithio taw cutscene yw e. Oh, mae e. Oh. Beth yw'r cloch yna? Ble yn y byd a dwi? Mae'n just like... dim byd. Dywesoch, ie. Rai bod ti... gorfod... Oh! Oh my god. Helo!
Mae'n really dywyll. Mae'n methu gweld unrhyw bit. Oh. Just like cerfyd i'r sŵn. Oh my gosh, mae hwn yn eryr, ydy e? Na. Yeah. Wedi cael ei stuffio. Okay, so... Rwy'n just dilyn y sŵn, a wedyn troi bant y peth sy'n gwneud y sŵn. Okay. A mae rhywbeth mewn y darkness yn, like, brifo fi. Yeah. Helo. Ti di pigo... Be sy'n crafu? Fel rhywun yn ysgrifennu rhywbeth al sialc. O, dyma fe. Hey! Crest. Na, nid fe. Skeleton! Mr. Skeleton! Ydy hwnna gwyneb? Yeah. Miss Sgerbwr ydw i? Na. Oh my gosh. Mae rhaid i ni rannu y fideo Sgerbydau. Ti'n gwybod y cartoon yna? O, rwy'n fi'n caru Sgerbyd. Oh, brilliant. Oedd fi'n cael ei gael y Sgerbyd? Sgerbydau. Rhywbeth? Oh. Sgerbydau, yeah. Dime, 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 hen blant bach. Dime, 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 hen blant bach. Oh, yay. Sorry, right ti pig of Evan. Creepy can o'r trailer. See o gan. Nath hwnna brifo ti. Oh my god. Oh, hwnna'n horrible. Oh, iach a fi. Ti angen darllen hwnna, Taflen gerfforiaeth, Matilda Norton. Oh, god. A Welsh lullaby. See o gan. Ah. Oh, mae yna drws. Oh, mae drws wedi dod. Oh dear. Oh. Oh my god. Oh. Ble ydw i? Oh, person arall yn crio, oh. Ie, hwnna fe. Oh, yeah. Oh. Ble ydw i nawr? Oh! Rwy'n fi'n just dod allan o'r blymyn locked drws hwnna. Ooh. Cofio yr un rwy'n fi'n methu agor, like fyna? So rwy'n fi'n mynd mewn fyna? Oh. Yeah. Oh god. Shit. Oh na, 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 na. Na. Oh god, mae gormod yn nhw nawr, oh. Safe room. Chwarae. Oh. Safio, yeah. Syniad da. Oh, okay. Oof. Okie dokes. Roedd hwnna wedi cloi. Llyfrgell. Okay, so dyna safe room arall. Right, dyna'r fun room. Os chi yn y chat,
Gael ni gwybod beth yw eich hoff gêm arswyd? Beth yw eich hoff gêm arswyd? Interesting. Edrych ar hwnna, mae'n fel... Ie, mae hwnna'n amlwg yn trapdoor. Ie. Rhaid, os ti'n pigo rhywbeth fyny, bydd chi'n cwmpo fel y tro diwetha. O ie, oes rhaid i ti'n neud hwnna eto? Ffeindio'r darn yna? Ie, rhaid fi just ddim yn mewn i'r ystafell yna. OK. Ond y rhyw boint bydd rhaid i ni gael hwnna, bydd e? Ie, hwnna ddim yn edrych yn da. Mae'n loads o handprints a scratches ar y drws hwnna. Mae'n edrych yn hwyl. Right, so rwy'n meddwl mae llyfrgell ti fewn fan hyn. OK. So dim amser gwell i dechrau darllen? O ie, o hyn yn creepy. Uh-oh. Oh my god, mae'n a giant safe yn y canol o'r stafell. Oh, mae'n a darn arall tu fewn fyna. Ie. O! Beth yw'r... Right, so angen... Mae'n un o'r drysau pŵer. So angen ffeindio'r switches. Yeah. Oh gosh. Pwy? Ble? Jesus. Oh! Fanna. Hey! Oh, mae'n un fan hyn. Right, hwnna'n un. Okay. Dwi ddim yn chwarae llawer o gemau arswyd, felly Luigi's Mansion falle. Yeah, ti definitely yn grŵp B, Chris. Gwell da fi retro consoles a hen consoles a chwarae stuff fel na unrhyw dydd dros pethau arswyd. Fi yn joio gwylio fe a Owain chwarae fe, achos fi ddim yn teimlo fel... Ti'n gwybod, mae yna bach o gwagle, ond na, fi ddim yn... fel arfer. Ond y ffaith yw, fi'n credu fi'n neud eithriadau, exceptions gyda sefyllfaoedd, lle achos oedd is-deitlau yn Gymraeg, o'n i'n meddwl, o, mae'n eitha cool. So, yeah, peidiwch cnocio dwywaith a hwn gan Wales Interactive, o'n i fel, nawn ni cael go arno fe. Ond ti'n hoffi gemau arswyd i ti, o? Yeah. Swnio'n rhy dda. Right, need i dianco fe. Be mae'n un ar? Oh, mae'n reit fanna. Fi'n credu, o ran ffilms, though, dwi'n hoffi ffilms sy'n fwy fel psychological thriller na actual ffilm arswyd. Ond un o'r rai o cyfres o'n i wedi gwylio oedd Paranormal Activity, achos o fi'n eitha hoffi y ffordd mae'n cael ei ffilmio gyda'r CCTV a chi'n gwylio fe a chi jyst yn aros ac aros. O, dyna ni, ti di wneud e nawr. Ond ie, oedd hwnna'n eithriad mawr fel reol fi trio peidio gwylio nhw. Achos fi'n meddwl, byddai'n methu cysgu a byddai'n meddwl gormod amdano fe a methu ymlacio. Yeah. Beth yw hoff ffilm arswyd ti, o? Ooh, good question. Hefyd I bawb yn y chat, beth yw eich hoff ffilm arswyd?
Pwy. Pwy. Oh god. Okay, yeah. Pa ffilm? Oh, sa'n siŵr. Rwy'n really hoffi. Oh, I don't know. Beth am, os ni'n mynd nôl i fel ffilmiau'r 90au fel Halloween a Friday the 13th a stuff fel na. O ti'n gwylio nhw? Yeah, ond ages ago. Okay. Ddim am oesoedd. O'n i ddim wedi. O'n i'n gormod o chicken. Fi'n gwybod am y references achos mae fy mhobman yn fel diwylliant poblogaidd cyfoes. Chi jyst yn clywed, mae hwnna yw Freddy Krueger. Mae fe gyda fel menig gyda spikes arno fe neu callell arno fe. Ond na. Yeah. Rwy'n hoffi... what's it... One minute, what's it called? What's it called? Like the a found footage film. Ble mae fel... Paranormal Activity? Paranormal Activity? Na, dim Paranormal... Blair Witch Project? Na. That's not really horror. Hoff fi llawer o ffilmiau ta beth, ond un o hoff ffilmiau yw Silence of the Lambs. Ydy hwnna'n horror ddo? I fi mae hwnna'n psychological thriller achos mae fe'n psycho a mae fe'n lladd pobl. I fi mae horror yn fwy fel stuff paranormal neu I don't know. Fi'n cytuno Silence of the Lambs yn anhygoel o ffilm. A fi'n hoffi'r Red Dragon hefyd. Cloverfield, yeah. Cloverfield? Yeah. Ydy hwnna'n cyfri fel horror? I don't know. Sa'n siŵr os... Mae rai nhw fel survival y fe, ond... mae'n anodd gwybod beth yw'r y llinell rhwng y genres, ond dyw e. Yeah. Ond maen nhw gyd yn ffilms dda. Wel, beth fydd y galw? Un Daniel Radcliffe, The Nun? The Black Nun? Oh, The Woman in Black. The Woman in Black, that was it. Woman in Black. Oh, hwnna'n creepy. Fi wedi gweld y drama hwnna yn Llundain. Mae'n wych. Nice. Na, mae'n lot fwy cyffroes yn fel darn theatr. Yn fel Marne. Good though. Rwy'n struglo i meddwl am horror films arall nawr am y reswm. Rwy'n methu meddwl am unrhyw rai dwi wedi gweld. No. Fi'n credu mae'r cymeriad yma gyda bach o asthma. Yeah. Tipyn bach. Yeah. Tipyn bach. Bach o llwch yn yr awyr yma. Yeah. Os eisiau'r can stopio, mae rhaid I chi pigo fyny'r thing yna. Naeth fy ngwraig just agor y drws yn gyflym a really ofni fi. Horrible. Hwna'n creulon. Dwi hi ddim yn hyd yn oed yn gwybod beth ni'n neud stream o ar hyn o bryd. A naeth hi fwy henni o gwmpas y drws fel rhywbeth o ffilm hefyd. Psycho. Sut fi'n troi yn bant te? O, mynd mewn i'r stafell. Methu... Okay.
Before fi troi hwnna bant. Ddim yn siŵr. Un blant bach. Blwyddyn nhw. Ie. Be mae e ddo? Lan y grisiau, lan yr ysgol yma. Mae yna stafell fan hyn. O greu, hwnna'n angen allwedd arall. Beth am Kraken? Ti'n gallu rhoi Kraken Mae yna? yna fel crew neu rhywbeth ar y drws. Oh, right, okay. So beth sy'n digwydd os rwy'n actually mynd mewn i hwnna? Rwy'n just mynd i safi fe. Dyna ni. Ie, safi fe ganta. A wedyn bydd fi'n... Okay. Ydy fi'n marw neu rhywbeth? Neu just... Oh! Okay. Ie, mae'n neud I chi neud sŵn sy'n denu'r holl pobol clustog. Neu pobol sach bobl. Fi'n hoffi hwnna, sach bobl. Yeah. O, darllen. O, Odyssey peth yna. Ie. Oh, God. Unrhyw beth? Na. Then let's take the bait. Is unrhyw beth rownd fan hyn? Na. Okay. Let's go! Right, ti'n mynd I cwmpo lawr. Right, agor y holl drysau. Fi ti'n bound o ffeindio actor mewn I un. Mae fel crystal maze ma. Mae'n intense, mae'n rhaid I ffeindio fe cyn rhaid gwasgu ti. Papara. Boom, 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 boom. Oh! Yr un olaf hefyd. Yeah! Oh, fascinating. Hey, lan fan'na nawr. Peidiwch edrych nôl. Creation. Ffilm olaf arswyd, gwiniaethu oedd Halloween newydd. Nice. Dwi'n hoffi arswyd, ond mae'n ansawdd da. The Exorcist neu rhywbeth? Ooh, Chris. Exorcist. Aeth hwnna codi'r bar o ran ffilms a fel stuff weird, paranormal. Ach, a fi. Yeah. So, faint o dariannau things. Na, arfbais, come on. Gair y dydd pawb, arfbais. O, dim ond un pan ar ôl, ie? Digwydd I Hogwarts. Hogwarts Express yn barod. Christ. Oh my god. Bwthos. Rhaid I ffwrdd boi. Cau y drws, obviously. Oh my god. Da iawn. Whoa. Whoa. Oh, yes, you know. Oh god. Oh, it's the banker. Eto, dwi ddim yn... Just gadael ti fod ydi. Ti'n methu wneud unrhyw beth heb bod i'n ffonio. Thomas? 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 My uncle Abraham might be on the second floor now. Oh god. Oh no. Oh no, not Uncle Abraham. Wyt ti'n gwybod ble mae e? No. But I heard somebody crashing around a few moments ago from somewhere below me. Oh. Mae'n iawn, byddai un ofalus. Oh god. My uncle was not a man to be trifled with before. But now, I am Fi'n hoffi sure trifles. he's a man at all. A fi. He's a brute, Thomas. I pray you be careful. He's a brute, Thomas. My uncle's an absolute unit. Oh god. There is a way up to the attic, through my father's rooms in the west wing.
You should be able to reach me that way. Please take care, Thomas. Cool. O, beth oedd y sŵn? Rhywun yn just like absolutely mash o floorboards above me, like. Okay. Yeah. Oh great, ydw i angen ffeindio tarian arall nawr. O na, mae'r tarian hwnna. Okay. A does dim ffordd nôl nawr, fi'n credu ti angen mynd ffordd yna. Mae'n edrych fel ar y lift, rwy'n gallu mynd reit lawr i'r ground floor. Mae hwnna'n lift da, ie, just ground 1, 2. Ie, rwy'n gallu, nice. Yeah. Okay. Abraham! Le mae'n... Oes yna ystafell safio yn rhywle? Yeah, ni really eisiau hwnna. Yeah. Prudence, Elizabeth. Fy Elizabeth, mai gyda chalon drom yr ysgrifennaf hwn, gan wybod mai ychydig amser sydd gennym gyda'n gilydd. Cofia fy mod i'n dy drysori ac yn dy garu di'n fawr. Mae cymaint yn fwy y dylem fod wedi ei ddweud wrthyt. Mae'r tŷ hwn a'r dyfnderoedd dyfrllyd a mae'n sefyll wrthi yn llawn cyfrinachau. Llawer yn rhy ofnadwy i'w dweud, ac rwy'n ofni fy mod i wedi bod yn rhan ohonynt. Merch ifanc oedden ni, yn llawn ryfeddod ac edmygedd o... Beth ydy hwn yn dweud? Rifig? Mae bach yn... I mean, os fi jyst yn newid y settings tipyn bach. Sorry, pa beth? Rwy'n fi'n just cael baby bell. Na, mae'n ffain. Beth yn dweud? Edmygedd o cyfig? Pa ran? Fanna? Pa ran o'r... Yr ail y brawddeg lawr. So mae bach yn blurry ar ochr fi. Merch ifanc oedden ni yn llawn ryfeddod ac edmygedd o cyfig dy dad cu a dy dad, yn sgil y ryddewyd o bŵer ac enwogrwydd y fforddiodd ei dargynfyddiadau. Os oes cyfiawnder yn y deyrnas ddaearol hon, fel y dywedan nhw sydd yn y dyfodol sydd i ddod, rwy'n talu'r pris sy'n ddyledus gennyf. Fy nymuniad dy bryd yw nad wyt ti'n talu am fy mechodau hefyd. Mae cymaint mwy y dylwn ni fod wedi i'w wneud, rydw i wir yn dyfaru peidio a chael y cryfder i adael gwesty'r sger. I beidio a chael eich tynnu i ffwrdd o'r lle hwn. I gael eich dal i fyny'r môr llwyr yn ei swyn, mae'n gamgymeriad dydw i ddim yn dymuno i ti ei ailadrodd. Gad y lle bwn, paid ac edrych yn ôl, paid a chael dy hudo gan ei gan felys. Fy merch annwyl paid ag wylo amdanaf, ond cofia fy mod i'n dygaru gyda'n holl galon ac enaid. Fy nghariad bythol, Prudence. Oh God. Ti'n beth, ti di cael baby fel fi angen mynd i'r tŷ bach nawr, byddai nôl. Okidoki. Have we cael map? Na, gwych. Beth o'n y byd oedd hwnna? Oh! Okay. O, ydy hwn yn y... O, mae'n yw'r un falcon. Neu... Rhyw fath o'r aderyn. Ww, bydd fi gallu mynd i agor y drws ar yr llawr isol. Isol? Llawr cyntaf. Efo hyn. Oh, Jesus Christ! Oh, okay. Well, rwy'n meddwl hwnna'n Abraham. Okay.
Right. Mae'n meddwl ni jyst wedi cwrdd fy Abraham. Ydw fi'n cael y allwedd? No, i fe'n dwy'n o'r allwedd. Ah! I fe'n actually dwy'n o'r allwedd hwnna. Damn it. Ti'n o difri? Okay. Okay te. So, rwy methu mynd i'r ystafell hwnna. Ar y llawr cyntaf te. Pam fi cymryd y knife? Rwy'n fi'n clywed drws. Helo. Ydw i'n gallu safio rhywle fan hyn? No. Ooh, mae'n a dumbwaiter fan hyn. Okay. Be nes I golli te, o? Wel, rwy'n ni'n cwrdd â Abraham, ac rwy'n fi'n cachu fy hun. Oh god. Defnyddio'r cloch babi am dewr. Yeah, os ti eisiau mynd... rewind o'r stream I gweld fi cachu fy hun. Okay, byddai am. Actually, eisiau gweld hyn hefyd. Sut fi'n neud hwnna? Actually, bydd fi'n edrych ar y stream now, gweld os fi'n gallu ffeindio fe. Oh, no, not game capture. Let me just newid I hwnna. My gosh. Where's videos? Where's videos? Videos? Had we gallu... remember I'm in our channel. Nope, not back to Twitch. Okay. Remember gallu, os mynd ar videos trwy'r channel to gallu rewind o'r stream. Okay. Oh, ti? Yeah. Okay. Remember gallu, os mynd ar videos. Oh, trwy'r... We're gallu clywed fy hun. Here it is. Recent broadcasts. Okay. Dyna fe. Ydych rwy'n fi'n ffeindio fel yr allwedd. Yr allwedd... yr un o'r aderyn arno fe. O'r cofio ar y llawr cyntaf roedd yna aderyn drws. Yeah. Fi fi allu mynd I agor y drws ar yr llawr isol. Llawr cyntaf. Efo hyn. Dyna fe dod nawr. Oh, Jesus Christ. Ble oedd yr allwedd yn mynd? Rwy'n fi'n colli'r allwedd. Llawr isol. Rwy'n meddwl rwy'n fe'n dwy'n y blwmin allwedd. Oh, Jesus Christ. Yeah, rwy'n fe'n run. Oh! Oh my god. Mae hwnna mor effeithiol. Oh, a punch yna. Sorry. Just a punch yna trwy'r... ergyd yna trwy'r... wow. Yeah. Wow. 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 Right. Nuts. Right.
Right, nôl i'r gêm. Nôl i'r gêm. Be ar y byd ydw fi'n mynd lawr fan hyn? Ydw fi? Ie. Mae yna rhywbeth lawr fan hyn ar y map. Okay. Mae yna great. O, mae yna map. Nice. Edrych, mae'r ystafell gwely ble fi'n gallu cael yr peth arall. Nice. Nice. Actually, rwy eisiau mynd i safio. Yeah, please. Ewch i safio. Mae'n mynd i'r llawr cyntaf. I safio. Mae'r ystafell safio. Wee. Let's troi hyn. Ring gwyrdd. Yeah. Yeah. Yay. Oh, Okay, cool. Wedi safio. Nice. not good. Oh, nee. So mae'r un o'r beth ti'n calw nhw? The tubes, the tubes can. Tube scan? Yeah. O, cylindrau. Yeah, cylindrau. Cylindrau peth yna. Yeah. Mae yna un o nhw arall lawr hyn. Mae un Okay. arall mewn yr basement rhywle. Oh. Right, so mae dim byd ffordd na. Oops. Mae'n mynd i explore draw yn cyntaf. Mae Chris wedi rhoi hashtag tube scan. Tubes can. Yeah, ni angen y tubes can. Tube scan. Tubes can. O, ti'n mynd i nôl Hwna'n edrych yn y cot. ofnadwy. Edrych yn y cot? Na. Cot babi. Yn y cri... Ww. Hyn a blentyn ar fy manwes, clyd a chynnes a diw hon. Si, fi'n canu fe yn y stael mae'r person yn y trailer nid e. Brechiau mam sy'n dyn amdanad, cariad mam sy'n dan fy mron, ni chaiff dim... A fi ddim yn gwybod os mae'r tiwn yn newid o gwbl, ond fi'n credu dyna kind of a thing. Yeah. Yeah, ti'n cael y Nice. syniad, ond yeah, haunting, iawn. Nice. Well da fi canu hun a... Dime, hun, lan bach. Dime. Beth oedd hwnna? Just great. I'n mynd i'r corridor arall. Great! Ah, great. Bit. So. Okay. Oh. Elizabeth Williams. Hwnna'n merch fi. Gosh. Y can... Ai fi... Cynllun croes gan Elizabeth.
Ti eisiau darllen e? O? Ie, siwr. Mae ffinnau gwrthod canu wedi gwneud fynad yn rhwystredig, ond dim ond wedi oedi ei gynlluniau. Mae chwarae recordiadau o gan y creadur hwnnw trwy un o'i fecanweithiau, bellach yn cymryd ei holl sylw. Rhaid bod yna rhyw ffordd o'i gwrthweithio, i bylu neu ganslo ei dylanwad, rhyw alaw neu gan a all ymddwyn fel gwrthbwynt i fi mwyn ei gwrthweithio. Bydd angen help arnaf, ond sut mae'n mynd yn ei gylch? Mae'r risg o'r gan yn mynd allan yn rhy fawr. Efallai, pe byddwn yn ei rhannu darnau, ond yr un modd ac y mae fy nad wedi gwneud gyda'r recordiadau fe, yn mynd at 4 cyfansoddiwr gwahanol gyda'r rhan. Ond pwy i ofyn? Fan Oelaf? Yeah. Thomas wrth gwrs. Ond pwy arall? Oh, god. Mae'n croesi nhw allan hefyd. Ydy fi, Thomas? Morris. Ie, fi'n credu ti yn. Hi'n chetio arno fi. Ydy hi? Ydy hi'n chetio arno fi? Ie, i fi ddim yn siŵr achos... Rwy'n gadael. Rwy'n just gadael. Na, fi ddim yn credu... Wel, achos mae Matilda fanna hefyd, so ti'n credu bod hi'n... Tiwr? Ie, hi'n... Falle gallu bod yn chetio gyda Matilda arno ti, ond... Ie, fi'n gweud siŵr. Falle just pobl sy'n ddat canu neu... Oh, god, fi ddim yn siŵr. Mae'n lago. Lagi. Pam ydi yn lago? Fi'n gwybod. Ydy achos o ti di mynd mewn i rhywbeth screen capture, cofio? Ti di troi screen capture off o window capture Streamlabs? Oh my god, pa i dweud ti just wedi gadael? Pam? Mae hwnna ddim yn continue. Mae'n gadael. Ti'n gallu gwasgu... Ti'n regu ar mute. Rwy'n ar mute. So, rwy'n fi'n grab o'r mic fi. I mean, I hate this menu. Yeah, mae hwnna'n digon tig. Wait a sec, ti di safio fe ddo? Yeah, ond cyn rwy'n ni'n explorer. Pam di yn lago so much? Ie, pan oedd ti di mynd mewn i'r Twitch a pethau i dangos pobl, oedd hwnna dan window capture neu rhywbeth? Ie, dwi di newid yn ôl. A ti di cymryd hwnna nôl, oce. Ond mae'n oce nawr, dwi ddim... O fi ddim yn siŵr. Na, mae'n ofnadwy, ie? Ie. Fuck. Just mynd i ail dechrau'r game. Dear. Yeah, mae'r menu hwnna, like, quit, yeah, sure. Sure, you mynd I quit, yeah. Go on. Blimmin' hell, like. Yeah. So, yeah, unwaith ti nôl yn y game, fi'n credu falle bydd rhaid I ti wneud share stream trwy Discord I fi, eto. Yeah, bydd fi yn. Yeah, cool. Oh, wow. Cool. Mae'n nice nawr. Diolch beth. Da iawn. Good spot though, achos, you know. Diolch mae'n handy. Right, pa pwynt oedd fi'n safio fe? Speedrun. Oh no. Wel, y cwestiwn yw beth yw'r stuff ti angen gwneud a beth yw'r stuff sydd just yn rhoi bach o clues I chi. So, fi gyda mae'r galwad ffôn y stuff ti angen wneud. Ni di paso hwnna.
Ydyn ni? Okay, good. Yeah, a ni'n cael y map. Cool. So let's mynd... Oh, mae'n redig actually really nice nawr dwi wedi dechrau. Oh, good. Good. Alright, cael y peth nôl eto. Hyn. Thank you. A hwnna. Diolch. Blant bach. Oh. Lleuad lloer. Moonlight, fe? Yeah. Yeah. Lleuad. Dancing in the moonlight. O, beth o hwnna'n dweud? You. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Who are ya? No. Hey, arbed. Ystafell arbed. Diolch. Be? Time has run out. Ugh. Father intends to use his grand harmonium, the machine he has devised tonight, to use the recorded song of that lamentable creature on the household and staff. A dress rehearsal for his grand reopening. One final test before... Oh, I'm not ready. I've tried to compose it myself. Tried until my fingers bled on the keys and my voice cracked. But at last, 2 composers of the countersong have arrived at the hotel. I must speak with them before the dress rehearsal. Oh. I can only pray that this will be enough. I could leave still, slip away. I've thought about it again and again in recent days, but that would only be condemning the others to my father's experiments. No. I must face our family's sins. And if I must, I shall pay the price. Oh, I wish it were not so. I wish I did not have to face this alone, as I fear my strength and resolve might fail. Thomas, where are you? I need you now more than ever, my love. Cool. So, ni angen compose or counter song to Yeah. level. Yeah. Ti'n iawn. Neu... So- yeah. Yeah. Ag ar hwnna. Oh, rang yn hilo. Heo, mae Sega Mega CD fi, mae'r fuse wedi mynd. Beth? Yeah, so Oh, na. fi di prynu fuse, pico fuse arall I roi ar y Yeah. board. Murderer, yn dweud. Fi mor rubbish at stuff fel yna, ond fi'n mynd I dysgu fy hun a fi'n mynd I trysio fe. Ond ie, oedd e ond yn fel 2 pint neu 99 ceiniog am y fuse yma. Yeah. Apparently mae fe'n fel common fault ar Sega Mega CD. Jesus! Flippin' heck. O le mae'r sŵn yna, roi ti Yeah. cliw. Faint mor bell mae fe. O ie, dyna oedd un o'r cwynion gan pobl ar trydar. Yeah. Oedd pam dyw'r gêm yma ddim wedi cael ei addasu ar gyfer fel surround sound mode. So achos mae fe'n gêm sydd yn dibynol ar gwrando ar gelynion a ble Yeah. mae nhw. Oh, shit. Oh my god. Oh man. Oh god. Oh, well, ble ydw fi?
god. Oh, hynna just like bloody cat and mouse game now, ydy e? Ie, mae'n Terminator. So I just like... Mae'n gwybod ble roi on trwy'r amser. Ie. Oh, dead Yes. end! Oh no! Jesus. Ti'n mewn trouble fawr yn un. Come on, O. A-game. Yeah, mae'n fine. Mae'n fine. Mae'n fine. Mae'n araf. Mae'n araf. Ond beth sy'n diddorol yw, mae'r gweddill yn obviously ofyn o'r boi yma, achos maen nhw wedi diflannu. Jesus, nawr mae'n redeg. Oh, mae hwn yn creepy. Jesus! Rwy angen ffeindio'r bloody allwedd hwnna. Ble mae'r allwedd then? Rwy fe'n nick o fe. Oh, flip. Falle ti... Oh, no. Okay, breathe. Ni wedi darllen hwn ddo, wedyn ni? Na, hyn ni'n arall. Okay. Fan o'i laf Elizabeth, rydw i wedi derbyn dy llythyr ac mae fy nghalon yn llawn pryder o ddarllen dy eiriau. Mae clywed dy fod yn dioddef ar draul dy dad a'i fod wedi ei ceithiwo i westy'r sger yn fwy nag y gallaf ei oddef. Ond na'i barchu dy ddymuniad a gosod pob meddwl a dawn ar gwblhau'r dasg a sodwyd gennyt wrth gyfansoddi'r darn hwn i ti. Na'i weithio ddydd a nos a phan fyddaf wedi gorffen, na'i fynd ar y tren cyflymaf atat fy nghariad, reiddot bob amser Thomas. So ti yw'r cyfansoddwr? Yeah. Wel, rwyf hi'n cysylltu ap, like, 4 cyfansoddwr. Oh yeah. A dim ond fe oedd... Oh no, okay, fine. A rwy'n y cariad neu rhywbeth. Yeah. My gosh. O paid gadael nawr. Oh. Fi'n ofyn, ti'n mynd i wneud hwnna eto. Right, so hwnna'n agor mewn i'r stafell hyn. Thing yw, mae 2 cylinder ni ddim hyd yn oed cael eto. Dyma ni eto. Ble mae'r... So rwy angen y blymyn allwedd i agor drws hyn. Ond rwy fe'n dwy'n yr allwedd. O amcan, chwilio am y cylindrau o gwmpas y gwesty. Dewch i hyd i ffordd i'r ateg. So rwy angen agor... Mae'n rwy angen agor y drws fyna rhywsut. Yeah. I gallu mynd... O! Mae'n ystafell lan fyna. Rwy heb di gweld hwnna. Yeah. Let's mynd i'r stafell hwnna. Mae sefyllfa wedi mynd o ddifri yn gloi. Ie, ti'n iawn, Chris. Mae wedi. Oedd y sack boys yn dim byd i gymharu gyda'r dyn yma. Mae'n safe room though, it's okay. Na, os mae'n agor y drws... Ydyn nhw'n gallu agor drwsau? Sa'n siŵr. Yeah, ond sa'n siŵr os nhw'n gallu agor y safe room drosau. Ti'n li just safi fe'n gyflym. Oedd ni actually wedi mynd yn bellach. Na. Mae'n just tu allan y drws. Oh. Mae'n cerfod i ffwrdd. Yeah. Yeah. Oh, I don't know. Dim gwyneth dy fi ar ôl.
Beth sy'n fan hyn te? Unrhyw beth? A neud i'n just... dim byd. A dyna oedd y stafell. Oedd y Ie. bath, cofiwch, gyda'r tân. Na, roedd hwn yn ar y llawr llawr cyntaf. O, oce. Edrych ar y map. Jesus Christ. Ti'n mynd ar rhywbeth. Mae'n fine. Mae'n fine. Mae'n perfectly okay. Gweld? Easy. Ble mae'r bloody allwedd hwnna te? O gobeithio mae ddim fel scenario peidiwch knocio dwywaith lle chi'n colli fe lawr i'w twll ti methu ffeindio fe eto. Na, o'n i wedi gwylltio gyda hwnna, o'n i'n grac. O! Mae hyn wedi agor. Yay. Oh my gosh. Oh, nervous nawr. God. Os mae'n ffeindio ti yn y stafell yma, o fi ddim yn rhoi lot o baith i ti. Mae'n fine, mae'n fine. Mae yna un drws. Mae'n gallu agor. O! O, nhw wedi cloi. Jesus, oh. Literally, mae drws nesau i ti. Ydw fi gallu dynofio'r peth yna? Yeah. Roedd ddim wedi gweithio! Seriously? Oh, sound effaith sain fyna. Tynnu pen ti off. Ti di colli pen. Oh, gosh. God. Un moment. O na, mae Chris yn dweud, yeah, yn wir o na. Jeez, bit. Oh, God. Thing yw, ble mae'r 2 cylinder arall? Fi'n teimlo ni mynd heibio pwynt. Na, mae un fyna. Yeah. Right fyna, a wedyn mae un mewn y basement rhywle. Okay. O, rhaid yn trio ffeindio... Trio cael... Rhaid yn ffeindio'r allwedd Falcon, neu Darren fyna. Yeah. Mynd! Redig! O, mae'n save room o fan hyn. O, diolch beth. Ar hyd y nos, yeah. Ooh, newid Owain hwnna. Try it off, boy. Oedd hwnna, y ti'n siŵr oedd hwnna'n save point? Yeah. O, diolch beth. Oh. My gosh. O, mae'n tu allan nawr.
mae wedi mynd draw fan'na nawr. Dwi'n believe rwy angen mynd. Okay, rwy'n gallu defnyddio'r drysau rhain I fel... What was this? Ydw hwnna? O! Pwer. Lep. Beth sy'n digwydd? Siol I ti? Mae'n gwneud rhywbeth I fe. Edrych, mae'n Ie? mewn fan'na. Ie? Oh, right. So siŵr o fod pan mae'r cylindrau I gyd gyda ti, ti'n gallu roi'r lever yna lawr a bydd e'n lladd nhw gyd neu rhywbeth. Sa'n siŵr. Chos oedd e'n fel gwrth droi thing. Oh! Ah! So ti fel yn lwro fe mas o mae fe'n brifo ei hun fan'na I ti? Sa'n siŵr. I'm not confused. Rwy'n ddim yn brifo fe. Na? I don't know. Beth os ti'n trio neud... Oh, mae'n locked. O, os ti'n cael mewn fan'na, a wedyn neud e, ond ti angen amseru fe'n perffaith. Nawr neud e. Ar y drws O, na, ewch I fe, cael y allwedd o fe. Yes. Yes! Yes. Come on! Elizabeth, wyt ti yna? Yes, I'm still here. I thought you were... Something just... What was that? Elizabeth, dy uncle. Roedd yn gwrthod stopio. What happened? I could hear the sound of... Wait. I thought I heard something here. Beth yw Elizabeth? Somebody is trying to door on us. I must go. No! No, stop! Stop! Let go of me! Let me go! You get off! Uh-oh! Okay. Mae Chris di dweud da iawn. Diolch Chris. Diolch yn fawr. Right, okay. Oes na unrhyw beth? Okay. Nawr mae dynnu'r thing adar na. Yeah. Dylen ni bod yn okay. I ffeindio'r un o'r cylindrau arall. Oh my god! Wedi dod nôl. Dwi'n meddwl. Le. Oh, Iesu mawr! O na, maen nhw nôl nawr, achos mae fe di mynd. Rhaid bod na fel hierarchiaeth o ran pwy sydd yna. Oh gosh. Out the way! Out the way! Yes! Good heck, man. What? Pam yn nhw fan hyn nawr?
digon clyfar i gwybod i redeg row. Mor agos o... Where's that? The Morning Herald. Family Timor forces esteemed establishment Sker Hotel closes its doors due to passing of the Maid of Sker. Oh, gwasga. Cha-cha. Just give me that and a run. Oh god. A mae'n dilyn ti. So, pai... Beth yw'r un olaf nawr? Mae'n wedi mynd lan grisiau. Ble dwi mynd? Oh, god. Os ydw i roed i ti. Oh na. Neud y cylinder olaf a gorff yn y gêm a na i gwylio o fy ffôn. Oh. Roedd yn meddwl rwy'n enw agos i... Na? O, edrych. Bird cage, dog, fish, bird. Roedd byna patrwm fyna hefyd. 2. O, edrych. Mae 'na key mewn un trydydd. Mae key yn un ail. Mae 'na aden yn un pedwerydd. Yr un pumed. Mae 'na deer. Yeah. So mae... Yr un trydydd mae 'na aderyn. Iawn. Ac yn yr un cyntaf mae 'na pysgod. So pysgod... So mae'n mynd pysgod, ci, aderyn, cage. Okay. So pysgod, ci, aderyn, cage, a elk. Na? Pysgod, ci, aderyn, cage. Oh, I just would reset it. Right, dyma ni. Pysgod, ci, aderyn, cage, elk. Yes! Da iawn, o, oedd ti'n gyflym wneud hwnna. Oh, hi di mynd. Peidiwch edrych arnaf yn Henfil. Yng Nghenfil. Oh god. Oh. Hey, shwmai Captain Bubble Boy, sut ei ti? Mae'n tense iawn. Yeah. Yeah. Mae yn. Oh, mae'n bodies. Oh god. Cyrff. Hello. Cyrff, Sit in. yeah. How's it hanging? Oh gosh. Cofnod dyddiadur O2 Elizabeth. Rydw i wedi cloi fy hun yn rateg ac wedi rhoi barricade o flaen y drws. Nid yw'n ymddangos bod yr harmoniwm mawr wedi effeithio arnaf fel y lleill. Dechreuodd hyn i gyd gyda'r creadur hwnnw wedi encilio dan bwynt y sger. Rhaid iddo fod yn rhydd gan ei atal rhag neweidio unrhyw un arall. Rhaid i mi sicrhau y gallaf fynd i'r ogof yn ddiogel heb i'm tad a'i ddynion ddod o hyd i mi. Ti'n lli sgrolio lawr? Nid ydynt yn ddynion o iawn bwyll rhagor. Oh my gosh. Oh gosh. Oh. Oh gosh. Oh, edrych ar hyn. Oh, mae hwnna'n rhyw fath o... Oh, mae'n telephone meddwl ydi? Rhyw fath o puzzle arall mae'n edrych fel i fi. Dwi'n meddwl mae'n telephone thing. Ydy e? Rwy'n hi'n dynafio i siarad i fi. Oh, right, okay. Oh, dyna pam. Oh, no. Oh, no. Oh, cutscene. Oh, God. Oh, na, paid. Oh! Oh!
O, fi ddim yn credu ni fod dod i'r pwynt yma cyn neud y stuff eraill. Beth? Oh no! Mae'r grenade pithy wedi torri. Uh-oh. Amcan wedi diweddaru. Oh my god. Chwilio am y cylindr o gwmpas y gwesty, dianc o'r gwesty. Cymerys gyfle i adael diogelwch yr atig heddiw. Rydw i wedi darganfod fod fy nhad wedi dechrau gwneud pethau gwarthus fel llosgi wynebau dynion heb reswm. Rwy'n clywed wncl o dan yr ystyllod hyn yn crwydro'r neuaddau'n chwilio amdanaf. Mae wedi dod yn gawr difeddwl. Mae'r ddau wedi suddo'n ddyfnach i wallgofrwydd gan wisgo'i mygydau defodol ofnadwy. Mae'n hala ofn arnaf. Mae rai gwesteion wedi cyrraedd yn gynnar ar gyfer yr ail agoriad mawr. Ceisiais ei rybuddio nhw, ond gwnaeth fy nhad am hwncl gorfodi'r gwallgofrwydd hwn arnynt. Mae'r bobl drienus hyn nawr mor ffiaidd am teulu. Mae'n rhy ofnadwy i'w ddisgrifio. Oh my god. So nhw wedi lladd Elizabeth? Oh god. Right, well, be ti'n meddwl o, ti'n mynd i cario ymlaen neu ni'n mynd i wneud rhan 3 rhywbryd arall? Yeah, rwy'n meddwl bod ni yn gwneud rhan 3. It is done. Yeah. Just actually... I have managed to make phonograph copies of 3 of my father's 4 cylinders. 3 parts of the Siren's song. The 4th, I've come to realise, is the very same tune as the musical locket that you always wore, Mother. The very one which I was so fascinated with as a child. Even as an infant, were you grooming me to take your place as my father now commands? Oh my gosh. Whatever the truth of your misdeeds, Mother, I want you to know that I've arranged for these fragments of the Siren's song to be dispatched to 4 composers. Your locket to go to my dearest Thomas. With his help and theirs, we shall come up with a means to counter the power of the song my father so desperately seeks to control. God. Oh. Cool. Alright, so hwnna'n lle da i Yeah. adael fe, rwy'n meddwl. A ti wedi safio. Yep, rwy wedi safio tro hyn. Diolch fe. Oh, cool. Fi'n joio fe, mae'n rhaid dweud. Fi'n falch ti'n chwarae fe, ond fi'n joio gwylio fe achos mae mwy yn ymddangos a mae'n neud yn fwy diddorol. Ond yeah. Mae'n really hwyl. Good. Yeah, fi'n... Yeah, so diolch yn So, pawb yeah. i gwylio. Cofio, gallu cael mygydau, face masks, yn chwarae. Yeah. Edrych Wow. arno. Nice. Wow. Ti fel un o'r scary pobl yn y game. Oh, Yeah. gyda hwnna. Eisiau gwyneb fi. Oh god. Yeah, Okay. cool. So diolch am gwylio pawb. Ac bydd ni'n gweld ti yn y stream nesaf am rhan 3. Pob hwyl. Hwyl! Ta-ra, ta-ra.